So you no wan find This guy wan sneak enter my room for night. You no wan settle for the relationship and the marriage. If this guy mumu for your eye. You no wan settle for the marriage. I no wan settle again. The time wey I wan take settle. You wan make the marriage dey like this? Why I dey talk to you like this? Come here. Why I dey talk to you like say I dey beg you to enter the room? Wetin dey worry you? Because I talk to you small small, wetin dey worry you? I dey tell you say I dey get bad dream, say make you open door, make I sleep inside room. You dey follow me dey drag. Who is there? It's me, your husband. You say? You don't know my voice. You don't welcome my voice all of a sudden. My husband. Please, what are you looking for this night? What sort of question are you asking me, Happiness? Well, I'm a member of this room normally. Because I live Oga, you are knocking at my door. At your door. You left your room. What's going on? Because I give you that privilege. Which yeye privilege this one dey talk about? Oga, talk o, wetin you dey find for my room? Shout. I come to you in silence, you don dey shout. For your information, I'm recording this thing o, in case you want to come and do anything funny here, because I don't trust you. You get anything wey you sabi apart from recording video? Recording video. Thank God say you know say na wetin I sabi be that. Oga, abeg, wetin you dey find this kind midnight? Why you like this all the time, Happiness? Me no be say I dey fear it. I dey open this door. And why have you easily forgotten what we share? Oga, go back, go back. You even dey carry the camera. Go back for safety. Go back. You even dey push me. Para. Come, come, this way, this way, this way. This way. This way, this way. Para taki o. I mean the video like this. Para, para. Abeg, wake up o, come see, I don catch. Why you dey call? Ole, ole, ole. Ole. Why you dey call Parataki now? Sorry say I wake you, no vex. Abeg, help me o. You no get sleep, you no get better sleep, no you sleep. Ask this man wetin he dey find for my door. Sure, be ask me. I come normally, me I come, now you come camp inside the domot. You dey see me, para dey ask me question. I get bad dream, I no fit sleep alone normally. If you get bad dream, wetin come, if you don turn Joseph, wetin come concern me? Sure be Joseph. Na my room, people wey dey get bad dream dey come sleep. I don't understand. Your voice. Na this room, people wey dey get bad. You see where they write bad dream, bad dream has come in. I came to you in silence normally. I no come say maybe I didn't do anything in silence. Okay, you see where they write dream has come in? Yeah, the table where they dey dream. Oga, go and sleep and continue your dream. You don dey get mouth now, you dey get liver, dey talk, abi? This man. I can't sleep. Something dey, By this time of the night. I'm serious, I can't sleep. I just hear See big belle. I big pass all of this one, I dey visit. I can't just sleep. Na my food wey you go chop when I no give you, na make you no sleep. Oya, see wetin go happen. You bring me the duvet for the bed, put am for down, make I sleep for ground. You cannot go in. I get bad dream. Me and you no fit dey the same. It can never happen. I get bad dream. What's my own? You dey use am dey see. And so what? Na you start to dey get bad dream. I no be your husband again. If na tools the person carry for that dream, na me o. So don better just go in there. Because if you go there, na the thing will worse. How have you easily forgotten what we shared, Happiness? Oga, forget what we shared. I'm telling you for safety now. If na say you dream say dem dey use tools dey pursue you, na me o. Don come and go inside now, the dream will now be worse. When you sleep again, you will now be having this one now. You know say dem never, that tools now, don't worry, dem never carry am reach your neck. Na me dey do. I go carry am reach your neck now. Oga, dey go your room, abeg. See, they give you all this liver and your gaga wey you dey do. Oga, go lie down. I no fit come as your husband. I know wetin you dey find. No be our matrimonial bedroom be the Happiness. What are you looking for? Is that not our matrimonial bedroom? What are you looking for in my room? No be this thing I wan give you, no worry. You cannot afford it. God forbid. You cannot afford it. No worry. Wetin I wan use am do? I just get bad dream. I just wan dey. Oga, my room no be refugee camp. I just wan dey where I fit get small closure. I came to you in silence. Why you Close your mouth. No be here dem dey sell. Sharply, you don go cop. We go shop, no dey front. Dem dey sell clothes, go back. Me na you no fit get private life normally. Oga, salon dey front where dem dey sell clothes. Me na my wife. Why you dey explain to me? Tomorrow morning, go buy. They don already break. I no dey explain to you. In the morning, go buy clothes. I no fit explain to you because you no get one sense. Oga, go and buy. I know a person dey quarrel. You wan still go inside. Me after I say dey find clothes. Me I resemble clothes. Clothes. I get bad dream now, na Happiness. And so what? What if inside the dream I dey? Sat inside the dream. Hey, man, I'll become a widow. Ah. God forbid. It's as simple as that. You no become a widow, right? Are you not the one planning to buy? I become a widow, and no be you go become. Okay, yeah, you dey pray make me kpai. No be you dey pray make me kpai. Stop am. Call your pastor now. I no fit open door. Pastor, call pastor at this time. Na you teach am work, abi? Call your pastor. My brother, no be lie. Shebi tell me the only sense. Pastor, yes. Pastor wey say I put you for example to call. Why this thing dey amuse you? Pastor wey say no be you get this thing. I wake up this time of the night. The time I say I dream bad dream. You do well like Chukwudi. Una the thing dey amuse una. How is it I'm using you? Carry your bad dream go and sleep. The thing wey dey pain me for this matter again. Who know wetin you do wey make am dey get bad dream? Happiness of all people, the thing dey amuse Happiness. When me suppose tell you say I get bad dream, suppose rush me as your husband. Oh honey, you got bad dream, so sorry. Na God the chair wey dey lie down. Make that bad dream kpai you there. My back dey pain me, I no dey sleep for that chair. See room, see room. Nobody dey that room. You go there. I wan sit down. No be there you dey. I wan sleep inside the room with my ex-wife. So I dey tell you. You drink? I no drink. I get bad dream. I no wan sleep alone. You dey tell me I go sleep for that room. You wan sleep? I be pikin. I no know wetin I want. Man is in the. I no know wetin I want. Dey lie. God, I no. Iwune o. Wait, wait, wait. You wan sleep inside with who? Ex-wife. I mean, ex-wife say make you no sleep. Ex-husband go sleep for your room. That's your new room now. Your heart no dey like this, Happiness. Na so I be. You don easily forget. Na so I be since. I hope I dey do am, make dem say I dey give you benefit of that. You know say I no be good person. No be say I dey beg you to. But you know say I no be good person. I fit want to enter the room if you no. Oga, I be bad person o. I no be good person. So no you take my seriousness. I dey bring my voice down. Me wey no. Me wey people dey manage. You know say I no be good person. I dey bring my voice down. Make me and you get small understanding. Dey shout now. If you wan shout, shout. Tomorrow I go call psychiatric people make dem come carry you. No be say me dey beg you. Shout na shout. Excuse me. Oya, Yoba, shout. Oga, you cannot enter my room. Chukwu aju. Thank God say you even know. And I be even leave this key for here. So that's very. How did I ever find you? With this your heart wey I mistake. You too get heart of stone, Happiness. Obiakpo, Obiakpo. I will tell you say I'm having sleep. This thing no dey comot. One more area, regular. You no comot because you no gree man enter. And you no enter. For you to enter, me go sleep for this room. Comot, I no send you. Na me push that. For you to enter this room, I sit down here. They go break me and you for here. They go break me and for you to enter this room. I dey tell you say I get sleepless night, Happiness. Wetin concern me? Do I care? Na this reaction na you suppose give me. Call Onyinye, where is his phone? Ma call Onyinye. Who be Onyinye to me wey I dey call Onyinye? Hey. Who be Onyinye to me? You always dey assume anyhow like people wey dey take time dey. Don't forget when you say you carry Onyinye come inside here. Shut up your mouth. Una don see Onyinye for this house since. Eh? You wey dey say you go carry man bring am, why you never bring the man since? Why you never bring Onyinye? Abeg, go call Onyinye tomorrow. All this kind babysitting, I no fit to call a baby adult. I cannot. We have to call Onyinye. Because I tell you say I dey get sleepless night. Maybe she have a way of removing all your bad dream. Bad thing wey you dey do, e no reach for you to get bad dream. You fall my hand. Eh? You fall my hand. All the thing wey you don do me, e no reach. You fall my hand. Eh? I'll come and meet you there. I'm having sleepless night. Oga, be dreaming well. Allow me, let me access the room. No be say I go soon carry. No be say I dey go inside the room to come touch you. I go soon carry tools now come for that your dream. What my fear for? No be say I dey come down to come touch you. I go cut your ear comot. No be say I dey come down to come touch you. You no go even enter. I just wan sleep one side, sleep one side. Who dey with this your yeye hand wey you take dey do bad thing? This hand wey you don take wolo wolo. Wey you don take wolo oyin. I be your husband before. Carry oyin, oyin big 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 thing wey dey front, big big lemon wey dey front, water lemon. I no wan be your pain. Pain ke. It's none of my business. Na load to her, it's not a load to me. Why you dey watermelon? I no wan be your pain. So that's what you enjoy. See your mouth wey you take dey enjoy am. Unu eh, uri ọkọ. I told you with confidence that I want to enter the room and sleep. I'm having sleepless night. Oga, me, I'm telling you now. See the reply they give me, Happiness. I am. Anything you see Oga, I am telling you now in conscience. You cannot enter. Anything you see, make you take am, Happiness. Wetin I wan see? No be say I dey beg you, say make you no dey feel say na I wan go inside the room. No. I just wan sleep because I dey get bad dream. I just wan get small closure. See the kind of character. Go buy closure now. You get break, go buy closure. See the kind of covious character you dey give me, Happiness. You no get duvet for that room. See the kind of covious character you dey give your husband. Oga, shift. You dey wan dey push me. You are pushing me. You wan cause sleep. I talk, you don sharply call para. So you know. Can you imagine? This guy wan sneak enter my room for night. You no wan settle for the relationship and the marriage. This guy mumu for your eye. You no wan settle for the marriage. I no wan settle again. The time wey I wan take settle, you wan make the marriage dey like this? The time wey I wan take settle, e don pass. I no wan settle again. Not for my head. Small rain wey don fall. Na small rain wey fall today, na im dey do this guy like this. No be small rain wey fall. Na im make I no say that rain go do am like that. Omo, where you dey go? Small rain wey fall. See your eye dey red. Ah, dem put gas for the. Small rain wey fall. Wetin you feel say I wan dey under? I wan do with the rain normally. I say I wan sleep. You say you dey find closure. What do you mean by closure? Closure means you might sit maybe 2 kilometers away from me, maybe dey 2 kilometers. If I dey sleep, I know say another person dey close to me. I cannot have such nightmare. Now you wan dey 6 by 6 bed. Our body go touch each other. Why I dey talk to you like this? Come here. Why I dey talk to you like say I dey beg you to enter the room? Wetin dey worry you? Because I talk to you small small, wetin dey worry you? I dey talk say I dey get bad dream, say make you open door, make I sleep inside room. You dey even dey follow me dey gra gra. If I wan make you comot for here, you comot for here. Wetin dey happen? I don talk to you small small. Come dey call Prime, make Prime involve camera. Wetin dey happen? This man flesh, sha. Did I come to you with shout? Did I come gently? Para, see your fellow man. Come on, make you open door for me. I know the mood wey dey now. No, he say I go follow another man. Now, na him wan follow me enter room. I no dey, I no dey go touch you inside the room o, sir. You cannot go into the room with me. What if the man wey I dey follow see this video? He go vex for me. Something dey worry you and a man. The man wey I dey follow. The man no chop belle full. The man no chop belle full. Oh, na you chop belle full. Me? Na you chop belle full. See my belle. Abeg, comot, comot for the man. Omo, you no enter this room. You cannot, never. Go back. Go back, come carry this man come. You can't enter this room, I'm serious. You cannot. Happiness, if I no enter this room today, you dey hear wetin I dey talk? If I no enter this room today, eh? Oga, comot for here. The peace and the gently and the calm way I come talk to you, you no like. Do I care? You no like to see me. Oga, dey go, dey go, dey go. You no go enter. I tell you say I dey get bad dream. No enter. No, you dey with me as my wife. Go and continue with your bad dream. You dey push me. Hold your bad behavior, everything bad wey you don do. So na this one wey you don do for me. Na this one I wan sleep. See your room. See your room. I get bad dream. Oga, see your room. I don't know what you are doing there. You want to tell the world that I subject you to sleeping in the parlor. Go see your room. I dey follow you dey drag for my own room. I get, see, my tools dey that room. No enter. For your own good. That thing na under pillow na I dey put am. You go just hear for your head. Go. Your mind go dey. Anything happen to me, na your head e go dey sha. E dey your head. Why? I be say I let you know. E dey your head. Go azua. I be say I let you know. You no get conscience. Go sleep. Ashawo man, you wan come sleep for my room? Free area. Give me phone, my enter house. Ma see you here.